Kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 28 Ndamukiza muri komine yagutse ya Cibitoke zone Kiramira hatunganijwe ibikorwa vy'umugambwe CNDD FDD vyo gushiraho abahetsi b'imitumba hamwe no guha amakarata yo kwivurizako abafise amikoro make. Hakaba hakoretse n'igikorwa co kwinziza abanywanyi bashasha basabye kwinjira mu mugambwe CNDD FDD. Muri ivyo bikorwa vyari vyatewe iteka n'umunyamabanga w'ibiro muri komine yagutse ya Cibitoke, umunyamabanga ajejwe gukurikirana abahoze ku rugamba muri komine yagutse ya Cibitoke, musitanteri wa komine Rugombo akaba n'imvukira yaho nyene muri zone Kiramira, igizwe n'imitumba Kiramira, Mihiza, Rusororo na Ruvumera. Ivyo bikorwa bikaba vyabereye ku mutumba wa Rusororo mu gacimbiri kitwa Kugindwi. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Nk'uko narimejeje kubivuga, muri zone Kiramira hatunganijwe igikorwa co gushiraho abahetsi b'imitumba igize zone Kiramira. Abatowe bakaba bagiye gukorana n'abaserukira abandi ku mitumba mu gukurikirana ibibazo vy'abagumyabanga bo kuri iyo mitumba. Ico gikorwa kirangiye haciye hakurikira igikorwa co gutanga amakarata yo kwivurizako yahawe abafise amikoro make. Ico gikorwa kikaba cakozwe n'umunyamabanga ajejwe gukurikirana abahoze ku rugamba muri komine yagutse ya Cibitoke azwi ku izina rya Ndabagirire neza Desire, akaba ari imvukira yo ngaho nyene ku mutumba wa Kiramira muri zone Kiramira, aho yashoboye gufashisha ikarata za mituwere imiryango 40 ifise amikoro make. Na musitanteri wa komine Rugombo nawe nyene yemereye iyindi miryango 50 agiye gufashisha ikarata zo kwivurizako. Eka n'umugumyabanga azwi ku izina rya Kwizera Pascal akaba n'imvukira yaho nyene nawe yemereye iyindi miryango 50 ikarata zo kwivurizako. Hose hamwe hakaba hagiye kuronswa ikarata zo kwivurizako imiryango 140 muri zone Kiramira ku mitumba ya Kiramira, Mihiza, Ruvumera na Rusororo. Imiryango 40 ikaba yazironkejwe, hakaba hasigaye imiryango 100 igiye kuronswa ikarata zo kwivurizako vuba. Igikorwa cyo gutanga amakarata yo kwivurizako kirangiye haciye hakurikira igikorwa cyo kwinjiza abanywanyi 26 bashasha basabye kwinjira mu mugambwe CNDD FDD. Abavuka mitumba batandukanye bo muri zone Kiramira bakaba bashoboye kwemerera bashasha binjiye mu mugambwe, ndetse n'amagrupe d'animation yemereye imyambaro iranga umugambwe CNDD FDD. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Mu kurangiza twabamenyesha ko no muri zone Cibitoke komine yagutse ya Cibitoke agacimbiri Buhinyuza naho nyene abagumyabanga bo muri iyo zone bakoze igikorwa co gutanga amakarata yo kwivurizako hamwe n'ibifungurwa ku miryango igera kuri 30. Hanatanzwe imyambaro ku biswi vy'inkona bisanzwe biri muri groupe ivyina, groupe d'animation. Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.